Tere, kallid saatevaatajad, te vaatate jälle Plaan B-d, minu nimi on Enni Vaarman. Ja mina Indrek Päänapuu, tere! Tere, ja täna on meil selline hästi huvitav teema, millest ma tahaksin rääkida sellises hästi vabas vormis, et haigekassa ja visiiditasud, oled sa nendest midagi kuulnud? Jaa, ma ise küll ei ole kasutanud meie nii-öelda haiglaid ega visiiditasusid ei ole maksnud, aga ma olen sellest palju kuulnud, et see tõusis ja 20 euro peale tõus on märkimisväärne tõus, et nüüd kindlasti mingi kontingent Eesti rahvast, Eesti inimestest kindlasti mõtleb nüüd kindlasti, kas maksab minna arsti juurde või minna, et päeva lõpuks kindlasti see head nahka ei too, et ma pean silmas just rahvastiku tervist, et ma ei näe, et see oleks nüüd soodustab et rahvas oleks terve, et kindlasti see mõjutab negatiivselt, aga kuidas sul? Ma arvan, et ka see mõjutab nagu mega negatiivselt, näiteks minul on täiesti imelik olukord, mis juhtus see nädal, eelmine nädal, läksin arsti juurde reedel, mitte arsti juurde või demosse, läksin sinna kell 6 õhtul, ei olnud nagu jah, midagi väga otseselt hullu, aga õudselt valutab käsi juba kuu aega, ei ole üldse selge, nagu, mis täpselt toimub mu käega, seletasin lahti ja siis mulle kohe öeldi, et noh, varuge natuke aega, et läheb täna natuke rohkem aega, et meil on vähe töölisi. Siis ma olin nagu okei, vahet ei ole. Ma istusin seal 5 tundi, et sa saaksid aru. Ma istusin 5 tundi ja ühe korra tuldi minu juurde öeldi, et me ei unustanud teist ära, et me teame, et te tulite sellise murega, aga lihtsalt meie arst ei oska teie murega tegeleda. Ma nagu päriselt, te ei võta mu käest vereproove, te ei kutsu mind kabinetit lihtsalt vaadata, mis on. Kutsutakse inimesi, kes tulid peale mind. Okei, kui kellelgi on nagu täiesti SOS olukord, ma saan sellest aru, aga seal oli ka suht sellised nagu mina. Ja kuidas on võimalik, et demos ei ole piisavalt arste? See on ju see koht, et kui miskit juhtub, inimene saab sinna tulla ja ta saab põhimõtteliselt koheselt abi. Ma istusin 5 tundi, mind lõpuks kutsuti kabinetti, lihtsalt visati pilgume käe peale ja öeldi, tegelikult ei ole midagi hullu, et helistage pange aeg nahaarsti juurde ja kui selleks ajaks ei ole see asi üle läinud, siis eks nahaarst sellega tegeleb. Ma ütlesin, et siin on aega mingi 2-3 kuud pean ootama. Noh, me ei oska midagi teha. Mul ei kirjutatud välja ravimeid, mitte midagi. Mul lihtsalt saadeti koju, ma olin kabinetis 1 minut ja ma maksin selle eest 20 eurot. Jaa, ma olen viimasel lugenud neid EMO-s käimisi lugusid päris mitmeid, et ei saada abi ja ka Viljandi haiglas ma lugesin alles hiljaaegu, kus ka ei saadud abi, et ja siis nagu soovitataksegi, et ainult koht, kus minna veel on Tartu. Ma saan aru, et sa käisid Tartus. Jaa, ma käisin Tartus. Nojah, ei oskagi midagi selle kohta öelda, et üldiselt kas pädevad arstid on Eestist lahkunud, miskit peab olema, et ei ole seda pädevust, et siis selle probleemiga tegeleda, minu vaatevinklist, et kas on jah, et personali ei ole tõenäoliselt, et ei ole nagu pädevaid inimesi, kes selle käe siis läbi vaataks MRT-deks või kuidas ma ütlen, skänniks selle käe läbi, eks, et nagu milles on nagu küsimus, et kas on alarahastus jälle järjekordselt või hoitakse raha kokku või miskit on igal juhul selles süsteemis totaalselt mäda. Ma ise küll ei kasuta, aga lihtsalt kuulen ja näen, et midagi nagu totaalselt mäda, et Joller küll tegeleb, ma saan aru selle kõigega ja alarahastus on kõigest, ma saan kõigest sellest aru, et aga inimesed on täna ju täiesti ju abita. Et probleem ongi ju see, et arst saadab sind siis nii-öelda arsti juurde, kus sa saad alles 2-3 kuu pärast. Minu mõistmatu täiesti, sellega võib süveneda olukord ju kardinaalselt või siis vastupidi, võid vahepeal terveks saada.
ei no tegelikult ma nagu ei tahakski otseselt rünnata seda kogu, nagu ma mõtlen haiglat on ju, et nemad teevad oma tööd, aga kuidas on võimalik, et teil ei ole piisavalt töötajaid ja ma ütlen sulle päris ausalt, peale seda 1 minutist arsti juures olemist, ma istusin maha ja mõtlesin, et ma tahaks oma 20 € tagasi, mitte sellepärast, et ma nagu kade olen või mul ei ole seda raha, aga lihtsalt mul oli täielik pettuse tunne ja sa pead veel seal ka maksma parkimise eest. Okei, kuna ma tulin nagu öösel, suht öösel, ma ei pidanud maksma, aga tavaliselt, kui sa tuled EMO-sse või sa tuled arsti juurde, sa pead veel maksma ka parkimise eest. Ehk sa maksad 20 € visiiditasu, sa maksad parkimise eest, sa pead maksma vereanalüüside eest, kui näiteks sul ei ole saatekirja ja sa lähed Synlabi, see on ka räiged summad, et täna, et olla terve või saada aru, mis toimub su tervisega, see on jumala haige või näiteks me rääkisime sinuga enne seda, et 2-3 kuud sa ütlesid, sina ütlesid ja ma tean ka, on arsti juurde aeg, näiteks mina eelmine kord ootasin nahaarsti juurde aega 4 kuud. 4 kuud ja ma oleks võinud minna ka nagu tasulise arsti juurde, aga siis ma maksan ju topelt. Ma maksan oma haigekassat, kus ma ei saa abi ja ma pean eraarstile veel maksma, et mind aidatakse ja kui sa lähed eraarsti juurde, täpselt samamoodi vereproovid, analüüsid, sa maksad selle kõige eest. Jaa, aga kindlasti rahva tervisele see pikas plaanis minu silmis see head ei tee ja need inimesed, kes käivad eraarsti juures täna, siis nemad tõenäoliselt isegi ei lähe enam EMO-sse, vaid nad helistavadki juba arsti juurde ja saavadki selle sama arsti juurde, kui nad lähevad EMO-sse. Öeldakse, et sa saad selle arsti juurde 3 kuu pärast, aga kui sa helistad põhimõtteliselt erapraksisesse ja sa saad selle sama arsti juurde ülehomseks, siis midagi on siin totaalselt valesti, et kõik on nagu ikkagi nagu muutunud. Minu silmis on muutunud see äriks. Ja äriks Eesti inimhingedega, et inimhingedega ei ole ilus mängida, et see süsteem vajab totaalset restarti ja kui see restarti toimu siin, ma ei tea, lähimate aastate või aasta jooksul siis see asi lõpebki suure fiaskoga, kus ei olegi enam päeva lõpuks arste ega seda personali, kes ongi pädevad seda kätt vaatama õhtu kell 6 või kell 8, mis on minu silmis väga suur probleem. Tegelikult ju hästi paljud kolivad ära Eestist, on ju, keegi ei taha juba siin olla. Ma ei saa öelda, et keegi on neid inimesi, kes tahab Eestis elada, aga paljud noored kolivad ära siit. Hästi palju on räägitud, et Eesti meditsiin on parim, et ta on kõige kättesaadavam, sest tegelikult, kui sa maksid seal 5 € on ju visiiditasu, see oli täiesti okei. Laste visiiditasu jäi samamoodi 5 €, aga täna visiiditasu tõuseb ja kvaliteet kukub. Minu küsimus on, et mille eest me siis täna maksame? Jah, tõenäoliselt ongi see, et seda tohutut miinust, mis meil tegelikult selles valdkonnas on, püütaksegi siis selle 20 € ja nende maksudega katta, aga tõenäoliselt sellest kindlasti jääb väheks. Ma olen täiesti kindel selles, et see ikkagi jätkusuutlik ei ole, aga kindlasti on selles ka häid külgi, et tõenäoliselt kogu selle nii-öelda õuduse kõrval, mis meil siis tervishoius toimub, hakkab kindlasti pead tõstma alternatiivmeditsiin ehk siis talupojatarkused ja kapsaleht tuleb nii-öelda mängu, et mis on ka täiesti toimiv. Aga loomulikult kapsalehega ja rabarbarilehega kaugele ei purjeta ikkagi, aga kindlasti ja tuleb kindlasti ka juurpõhjust kindlasti leida. Inimesed peavad oma nii-öelda kehasse rohkem tähelepanu pöörama, et miks need haigused tulevad, et ilmselt on ikkagi üle stress, üle töö, magamatus ja kõik see, et tuleb hakata ikkagi endast pihta ja kui endast pihta hakkad, siis kaovad ka need tervisemured päeva lõpuks ära. Aga ma veel ütlen sinna juurde, et tegelikult väga palju mõjutab ka see, mida me täna sööme. Ega meil oma toodangut kui sellist peaaegu ei olegi, kõik on välja söödud.
me ei tea, mida me poes ostame ja millega me toitume. ja just, et kindlasti see söök on väga tugevas seoses rahva tervisega, nii et kui ikkagi rahvas sööb väga muteeritud ja nii-öelda keemialabori nii-öelda sööki, siis sealt ilmselt head nahka ei tule, et hea tugev tervis tuleb ikkagi üldiselt puhta söögiga ja kindlasti ka puhta veega, et mida ka meil siin kõvasti püütakse lammutada, et aga veel on Eestis on veel kättesaadav puhas vesi, nii et hoiame seda. Mis sa arvad, näiteks täna võetakse meil pensionäridelt juba mingisuguse summa pealt võetakse veel maha makse, on ju? Ja siis näiteks nad kirjutavadki lahti, et palju nad igapäevaselt raha raiskavad ja juhtubki selline olukord, et neil on vaja arsti juurde minna. Kus sa arvad, kas see 20 eurot on tegelikult nende jaoks täna räige? No kindlasti see paneb mõtlema, et kas ma lähen sinna nüüd istuma või mitte, aga kui ikkagi probleem on suur, siis pensionäril veel on seda säästu, et see emotiir ära teha, aga vaadates seda üldist maksutõusu, siis päeva lõpuks kindlasti sööb see inflatsioon, sööb selle viimase säästu ka ära ja kindlasti hakataksegi lõivu maksma selle oma tervisega, et ei mindagi sinna ja kannatatakse kuidagi ära, siis omakorda tekivad tühistused ja olukord halveneb igatipidi, nii et see on niisugune nokk kinni, saba lahti, win-win olukord, et kusjuures sa ütlesid väga õigesti, see on nende säästetud raha, et tegelikult nad ei saagi täna oma pensioniga hakkama niimoodi, et nad peaksid veel ekstra raiskama raha kuskil arsti juures käimise peale ja analüüside peale. See on kõik, mis nad on säästnud nende teiste aastate jooksul. Jaa, absoluutselt, et selle eelneva koorega, mis meil siin võib-olla viimase 10-15 aastaga on korjatud, on ju, et täna hakatakse seda siis nii-öelda lahjendama. Kindlasti see ei ole jätkusuutlik. Ma ei pikalt sellega tõenäoliselt ei purjeta, et noh, kogu see, nagu me teame, siis kogu see meditsiin ja need maksud ja kogu see krempel hakkab ühel päeval, lained hakkavad üle pea käima rahval. Küsimus ongi see, et millal rahvas siis nagu kokku ennast võtame jah, ja hakkab midagi tegema, et kaua nagu mõisnik peksab, eks, et ma sooviks küll, et minu lapsed või lähedased lähevad arsti juurde ja ei pea seal 5 tundi ootama ja siis minuti pärast peale visiiti minuti pärast lahkuma, et tehakse ikkagi nagu ikkagi uuring ja võetakse ikkagi patsienti kui individuaalselt, et mitte massi, et me kirjutame teile valuvaigisti välja ja nägemist, et kindlasti peab juurpõhjuse üles leidma, miks see pea või jalg või käsi valutab. Ja tegelikult üldse see, et noh, võib-olla ma olen natuke kriitiline, ma olen selline hästi täpne inimene ja näiteks kui mul on aeg seal 11.30 arsti juures on ju ja ma istun 11.25 ukse taga, siis ma eeldan, et 11.30 kutsutakse ka mind kabinetti, mitte ma ei peaks seal mingi 15-20 minutit ootama, sest nad veel tegelevad eelmise patsiendiga või teevad mingisuguseid teisi töid, et tegelikult see on ka natukene tähtis minu arust inimeste jaoks, et eriti kui neil on nagu ära planeeritud päev, et teil ei ole võimalik nagu niimoodi oodata, et okei, see 5 tundi EMO-s, eks ma pidin sellega arvestama, EMO-s ei lähe kunagi kiiresti. Aga kui me räägime juba arsti juurde visiitidest, siis ma ei tea. Ja. No ja selles suhtes alternatiivmeditsiini juurde tagasi tulles, siis neid moodusi on täna, ma ei hakka siin kõiki nimetama, ma tean, et meie ministri poolt on need kõik juba peaaegu tühistatud ja varsti keelustatud, aga kindlasti täna on Eesti turul iidseid ja võimalusi alternatiivselt terveks saada. Kindlasti väga paljud ei julge sellega tegeleda, aga ma tean väga palju inimesi, kes on saanud abi sellest, nii et
et alati ei pea pöörduma nii-öelda süsteemi poole või siis haiglasse jooksma, et alati on võimalus, loodus aitab, et loomulikult on haigusi, millega loodus jääb nagu vajaka, aga üldiselt tuleb võtta vanad head iidsed raamatud ja uurida internetist ja saab abi ja leevendus kindlasti, kui sul ka on see arstiaeg 2-3 kuu pärast, et lihtsalt, et sa ei peaks ennast seal kodus kõrvetama või ootama nii-öelda pikki silmi, et aidata ennast, see ongi ju ka tänapäeval väga suur oskus, et aidata ennast. Yeah. Aga eestlased, palun, kui teile ei meeldi midagi, hakake sellest rääkima, ärge istuge vaikselt. Miks me nõustume kõige sellega, mis toimub, et okei, see on normaalne ja ma kannatan ja veel midagi, et tegelikult see arstide näide praegult on ju väga hull, sa ei tea kunagi, kuidas üks väike probleem võib muutuda nii suureks, et pärast ongi sul väga suured probleemid tervisega, on ju, et see ongi see koht, kus sa peaksid nagu konkreetselt hakkama mõtlema, et mis riigis me elame, mis üldse toimub praegult, et midagi on vaja väga-väga muuta praegult. Ja, et suures plaanis on, lonkame peaaegu, ma ei teagi, mis valdkond täna ei lonka Eesti siis nii-öelda võib-olla kaitsetööstus ja kaitsevägi võib-olla ei lonka, aga üldiselt kuhu suunas sa vaatad, siis ikkagi see olukord on natuke nutune, et ma ei näe ma ei näe nagu ka, et nad tegeleksid selle juurprobleemiga, et nagu pigem nagu, et nad tekitavad seda nagu kaost veel juurde, et tekibki küsimus, et nagu, et see 20 eurot ei tekita rahvale nii-öelda sellist tänutunnet, et nende eest hoolitakse, vaid pigem vastupidi, et just vastupidi võetakse see raha ja suurt vastu ei saa, et nii on. Kahju, et nii on, aga... Ja, aga midagi ei ole teha. Hetkel nagu öeldakse, et inimesed on selle justkui mõnes mõttes selle valinud selle tee ja nende nii-öelda esindajad on seda toetanud. Ma ei oska öelda, mina ei ole seda kunagi teinud, aga ma arvan, et nüüd oleks küll nagu viimane aeg rahval nagu hakata lihtsalt, ma ei pea silmas, et nüüd hakkame mässu tegema, kindlasti mitte, et pigem nagu rahvas koondumine on kindlasti üks mõtted koondada, ideed koondada ja nende ideede baasilt minnagi välja rahva hulka ja pakkuda omapoolset lahendust ka meditsiinil, et ma arvan, et plaan B kindlasti, ma ei ole meditsiinivaldkonnas just kõige tugevam, aga kindlasti on lahendusi, et rahva tervis saaks kindlasti jalad mõnes mõttes alla, et meil ei ole vaja seda lõputut lonkamist siin, mida me täna siin viljeleme. Jah, nii et parima tuleviku jaoks plaan B on avatud kõigi jaoks. Aga ma arvan, et me võime tänaseks selle arutelu kinni lükata. Ja. Kirjutage oma kogemustest arstide juures üldse, mis te arvate tänasest teemast ja kohtume teiega järgmine nädal jälle. Ja, aitäh kõigile ja nägemist. Head aega!